Халӑх юратаканскер. Чӑнах та ҫапла, Шупашкарти вырӑс драма театрне ҫӳрекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Сумӗ те куллен пысӑкланать. Пӗр ӗмӗртен те аслӑ театрта ӗҫлекенсем куракансен юратӑвне ҫӗнсе илнипе пӗрлех пӗлтерӗшлӗ конкурссенче те ҫӗнтереҫҫӗ. Ку хутӗнче вырӑс драма театрӗ Пӗтӗм тӗнчери инноваципе аталану форум пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Раҫҫейри чи лайӑх 100 предприяти тата организаци 2023 конкурсӑн лауреачӗ пулса тӑчӗ. Театр наградӑна тивӗҫнӗ пӗрремӗш культура учрежденийӗ. Вырӑс драма театрӗ Чӑваш Енре 100 ҫултан каҫнӑ иккӗмӗш театр. Унӑн историйӗ республика культура еткерлӗхӗ. Ҫулсерен вырӑс драма театрне 100 000 ытла ҫын килет. Театра юратакансем уйрӑмах ҫӗнӗ спектакльсене хавхаланса палӑртаҫҫӗ. Пӗр ҫулталӑкра кунта сахалтан та пилӗк премьера кӑлараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара пӗр сезонра тӑватҫӗре яхӑн спектакль выляҫҫӗ. Спектакльсене курма шкул ачи те чылай ҫӳрет. Ҫакна тума «Пушкин картти» проект пулӑшать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа юлашки сезон вӑхӑтӗнче 67 пин ҫамрӑк усӑ курнӑ. Театр репертуарӗнче паянхи куна 44 спектакль. Вӗсенчен 17-шӗ ҫитӗнекен шӑпӑрлансене валли. Палӑртса хӑвармаллах, ылтӑн ӗмӗрлӗ культура учрежденин тилхепине Дмитрий Капустин тытса пырать. Вӑл та кӑҫал Раҫҫейри чи лайӑх директор конкурсра мала тухнӑ. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.